Khulumkha, jotono no lamsogo Chumui TV ni salsa jorani koktwmao. Hingke norok saimano chwng salsa jorani koktwmao salsao tamo tamo patimung patikha abono twi salaio. Hingke ang Oporna Debbarma tubui phaikha tini salsa jorani nangkukma koktwmarokno. Tinini puila koktwma wngkha Sipahijola hangkorni Pathalia Ghat ni Tarapodo kamio Chief Minister Rubber Mission ni kaisa panda songchajakha. A pandao phaimanjak phaikha hasteni montri okra borom gwnang Biplab Kumar Deb tei bolong bedekni montri tei songduk hamkraini montri borom gwnang Mebar Kumar Jamatia. Hingke haide chwng nai nailaiano hasteni montri okra tamo saka. পুরনো সরকার এই প্যান্ডেমিককে মোকাবেলাই করতে পারতো না, আমি গ্যারান্টি সহকারে বলে দিচ্ছি, মোকাবেলা করার হিম্মতই ছিল না। কারণ কি, দল দাসের বাইরে এদের কাজ নেই। মুখ্যমন্ত্রী যে প্যাকেজ দেওয়া হয়েছে প্রায় 7 লাখ মানুষের কাছে, পরিবারের কাছে, এ সরকারকে জিজ্ঞাসা করেছে যে কোন পার্টি করেছে, সে হিন্দু না মুসলিম না খ্রিস্টান না বৌদ্ধ না জৈন। কিন্তু পুরনো সরকার হলে আগে জিজ্ঞাসা করতো তাকে যে 1000 টাকা করে অ্যাকাউন্টে পাঠাবো, সিপিএম করেনি, আইপিএফটি করলে পাইতো না। Phaidi hingke chwng tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. ADC haphangni luajimung bai 15 August Independence salno bwskango toniwi Khumulwngni Khumpui Academy ni simi Dosram Chomoni jora marathon himbotok himlaikha. Aro phaimanjak phaikha TTADC ni CAM borom gwnang Purno Chandra Jamatia tei Health ni EM Komol Koloi tei Fishery ni EM Rajesh Tripura tei Youth and Sports ni EM Mwchang Suhel Debbarma. Hingke phaidi chwng khwnai nailaiano Mwchang Suhel Debbarma tamo saka. Chenglaijak, tei chini oro phaimanjak chini Honorable CEM, TTADC haphangni, tei bo tongo chini oro Honorable EM Health ni, tei bo tongo chini oro Honorable EM, chini Fishery ni, tei Honorable MDC, tei chini Basisong, tei norok jotono saimano, tarik chini host khe sai thangkha, chwng bahai khe chini himlainai, tei chwng saimano chwng kaisa sports bai gwdalwi tongkha chini health is wealth, chini sak kaham tongna nangnai, kha kaham tongna nangnai, omo hai kheno chwng bisi burum burumno omo hai khe je panda narak laijak, tei tabukbo tei TTADC haphangni bagwi chwng o panda chengna thangwi tongo, je instruction rimani omono follow khlai di, omo hai khlai no norok bagwi shortcut bo tongnai. Tei chwng tei swrapsani yagulono chwng hakhe thanglai phinai tei haikheno baksa khe phailai phinai. Omo haikheno chwng panda naithokni puila chwng paithak jora chwng jotono khoroksa tei khoroksano follow khlai lai je official je instruction rimani obono follow khlai chwng o pandano tei swrapsani yagulono chenglanai jotono hambai. Phaidi hinkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Hasteo thwini jwngjal nangwi tongma jorao Vivekananda Bichar Monch ni bwkhaktwi thwi rima panda songchajakha. A pandao phaimanjak phaikha hasteni rwng montri borom gwnang Ratan Lal Nath. Phaidi hinkhe chwng khwnalaiano hasteni rwng montri tamo saka. চিন্তা চেতনার পরিবর্তন হয়েছে। রাজ্য সরকারের স্লোগান সবকা সাথ সবকা বিকাশ। সেই স্লোগানকে সামনে রেখে আমরা চাই রাজ্যের উন্নয়নে যত বেশি মানুষ সক্রিয় সহযোগিতা করবে, এতে রাজ্যের উন্নয়ন আরও বেশি শক্তিশালী হবে। আমরা জানি মানুষের সক্রিয় সহযোগিতা না থাকলে যে কোনো সময় উন্নয়ন মুখ থুবড়ে পড়তে পারে। বর্তমান মানুষের চিন্তা চেতনার পরিবর্তন হয়েছে। আগে মানুষ ছিল আত্মকেন্দ্রিক, সেলফ সেন্টার্ড। এখন মানুষের চিন্তাধারা পরিবর্তন হয়েছে। মানুষ সবাইকে নিয়ে বাঁচতে চায়, সবকা সাথ সবকা বিকাশ চায়। এই জন্যই রক্তদান শিবিরের আজকে শুধুমাত্র শিক্ষা ভবনে নয়, সারা রাজ্যে রক্তদান এটা একটা উৎসবে পরিণত হয়েছে মানুষের মনে পরিবর্তনের জন্য। Phaidi hinkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Assembly of Journalist ni bwkhaktwi Rabindra Shatabarshiki Bhavan ni laharo kaiba channel no mwthakjakmani twi selengmung panda khlaijakha. Aro phaimanjak phaikha Mothani achukphang Sanjeev Debroy. Phaidi hinkhe chwng khwnalaiano bo tamo saka. জার্নালিস্টের তরফ থেকে আমরা যে বিক্ষোভ সভায় মিলিত হয়েছি, সেখান থেকে আমরা প্রথমে আমাদের সমস্ত সাংবাদিক বন্ধুদের স্বাগত জানাই। আমরা স্বাগত জানাই এ রাজ্যের গণতন্ত্র প্রিয় মানুষকে। আজকের এই ঘটনাস্থল যেখানে আমরা দাঁড়িয়ে আছি, আপনারা জানেন যে দীর্ঘদিন ধরে আমরা এই জায়গাটাকেই আমরা আমাদের শক্তিস্থল হিসাবে বিবেচনা করি। এর আগেও প্রায় দীর্ঘ সময় আমরা এখান থেকে প্রতিবাদ ধ্বনিত করেছি। আমাদেরই দুই সাংবাদিক, তাদের অকাল মৃত্যু এবং প্রশাসনিক মদতে মৃত্যুর বিরুদ্ধে আমরা সিবিআই তদন্ত চেয়ে ঠিক এই জায়গা থেকেই আমরা প্রতিবাদ ধ্বনিত করেছি। আজকে আমরা এখানে এসেছি, এখানে দাঁড়িয়ে আমাদের প্রতিবাদ, আমাদের বিক্ষোভ আমরা সারা রাজ্যের মানুষের কাছে, সারা দেশের মানুষের কাছে পৌঁছে দিতে চাই। আগামীকাল ভারতবর্ষের 75তম স্বাধীনতা দিবস। অত্যন্ত দুঃখের ব্যাপার যে 75তম স্বাধীনতা দিবসের আগে দাঁড়িয়ে, আগের দিন, আজকে 14ই আগস্ট, আমরা সাংবাদিকদের স্বাধীনতার জন্য একটা বিক্ষোভ সভায় মিলিত হয়েছি। দেশ স্বাধীন হলো 75 বছর। 75 বছর পরেও গণতন্ত্রের অন্যতম স্তম্ভ সংবাদ মাধ্যম তার স্বাধীনতা পেল না, এটা অত্যন্ত দুঃখের ব্যাপার। আপনারা জানেন যে Indian press freedom report বেরিয়েছে 2020 সালের। তার থেকে যে স্ট্যাটিস্টিক্স আমরা পেয়েছি, গত বছর 226 জন সাংবাদিক বিভিন্নভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, এর মধ্যে কেউ মারা গেছে, 13 জন মারা গেছেন সরাসরি সরকারি মদতে, 26 জনের মতো গ্রেপ্তার হয়েছেন, আর বাকিরা বিভিন্নভাবে বিভিন্ন রাজ্যের প্রশাসনের দ্বারা হেনস্থা হয়েছেন এবং মামলার ঘানি টানছেন। এই রাজ্যেও আমরা এই পরম্পরা দেখতে পাচ্ছি। এবং এই কারণে assembly of journalist আগামী দিন আরো বৃহত্তর আন্দোলনের দিকে অবশ্যই যাবে এবং এই মাটিতে দাঁড়িয়ে আজকে আমরা সেই প্রতিজ্ঞার ঘোষণা করতেই এসেছি যে বসুন বন্ধু, আমাদের সঙ্গে বসুন। গণতন্ত্রের বাকি যে তিনটি স্তম্ভ আছে, তার মতোই এই সংবাদ মাধ্যম, এই স্তম্ভটিকেও সমান গুরুত্ব দিয়ে বিবেচনা করুন। আমাদের যে কর্মীরা, আবার বলছি, মাঠে, বন্দরে, পাহাড়ে, গঞ্জে কাজ করছেন, তাদের অধিকারকে সুরক্ষিত করুন, তাদের স্বাধীনতাকে সুরক্ষিত করুন, তাদের ব্যক্তিগত নিরাপত্তাকে সুনিশ্চিত করুন, সংবাদ মাধ্যমগুলির বেঁচে থাকার অধিকারকে সুনিশ্চিত করুন, বিজ্ঞাপন পলিসিতে ব্যাপক পরিবর্তন আনুন। এই সমস্ত কিছুর মধ্য দিয়ে আগামী দিন এই রাজ্যে গণতন্ত্রের চতুর্থ স্তম্ভ বেঁচে থাকবে, ফলে বেঁচে থাকবে গণতন্ত্র, সুরক্ষিত হবে সংবিধান। আর যদি কেউ সংবিধানকে লাঞ্ছিত করতে চান, গণতন্ত্রকে লাঞ্ছিত করতে চান, তবে আমরা এই মঞ্চ থেকে স্বাধীনতা দিবসের, 75তম স্বাধীনতা দিবসের আগের দিন দাঁড়িয়ে ঘোষণা দিচ্ছি, আমরা দীর্ঘমেয়াদী আন্দোলনে যাব এবং যতক্ষণ পর্যন্ত আমরা এই আমাদের লক্ষ্যে না পৌঁছবো, ততক্ষণ পর্যন্ত আমাদের আন্দোলনকে দীর্ঘায়িত করব। আপনাদের সবাইকে সংগ্রামী অভিনন্দন জানিয়ে সংবাদ মাধ্যম এবং সংবাদ কর্মীদের এবং সাংবাদিকদের অধিকারকে সুনিশ্চিত করবার জন্য সরকারের কাছে আহ্বান রেখে আমার কথা বলা এখানে শেষ করছি। ধন্যবাদ। Haidi hinkhe chwng kisa tabuk lena lainai, haino hai kisa sa jorani yagulo chwng malai phinai. Khulumkha. Puilano taklai bisini phil 75 Bharat hakotor yoksama sal eba Independence Day o Tripura hasteni joto lukurokno TTAADC haphangni bwkhaktwi eba ani sak baithangni bwkhaktwi hamjakma tei khulumma yapharo. Phainai salo joto kwthalaimani bisingtwi, thansani bisingtwi, yapri baksa khlaiwi chini hasteni hamkraini bagwi bwskang ma algolainai. Happy Independence Day. Bharat hakotor ayuk lok thung, Tiprasa ayuk lok thung. Joy Tipra, Joy Bharat, Joy Hind. Lenglamani yagulo phaidi hinkhe chwng kwtal tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaino. Cha salo Hejamara RD block bai khopjak Subulsing kamio mankha khoroksa borokni khachijak mang kwthwi. Pha salo bo nokni ongkhor thangmani yagulo bini nukhungni borok bai kokduk twi kwrwng phuru sao bo bini bayamni nogo hinwi. Aboni ulni salo mankha bini mang kwthwi. Bini mang kwthwino lukurok nugwi sidai thanao sahorkha. Tabuk phaidi hinkhe chwng khwnai nailaino bini nukhungni borok tamo sakha. আপনার কি হয় মৃতদেহ যে পাওয়া গেছে? Ani bwsai. নাম কি? Budarai Debbarma. কি হয়েছে ঘটনা এটা না কি করবেন? Gothona miya bo thangmani, miya sarikni 5ta rogo thangmani, tukui musui mai twi chawi thangmani, hwnkhe boro thangkha ang saimanya, hwnkhe haiphano horo ang call khaiwi, call khaiphuru bwrwi receive khaio, hwnkhe bwrwi receive khaiwi ani phone o cut kha khailaio borok, cut khai ang kisa call khaio bar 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 ang hopung no tini call khaio bono. Kisa phano sakani mokol bai tola mokol se nangya kho ani. Ang bono call mang khai tongo hopung. Hwnkhe call khaiwi call tisawi kok sayawi ano borok kok salaimani ano ke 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 khwna rw horo khe. Haiphano ang line o ton tono phone. Tamo wngno tamo songno bwsai ble kiri ble tamo wngno tamo songno hwnkhe ton tono. Hwnkhe haiphano tini phungo tisa a bwrwi ano call khaio. Sal 4ta time rogo wngna nini bwsaino tam khainai hinwi swngo. Hwnkhe ang sakha, "Norok kwnwini bepar, norok kwnwi se thanai hinkhe ba, nwng saimanai," hinwi sakha, kano sahoro buini phone bai call khaio, tono kha hinwi simi sakha. Ang haiphano swngkha bono, bo jaga hinwi swngphano ang kok saimaliya bo bai. Phone ugui rwkha, cut khai rwkha ta bo. Bo jaga hari phone song. Mandai go, tam, tam. Subal Singh Bormura. Mare haduk phung kang, mare haduk para si siniya bo jaga o. Bono tisa mare haduk singke bo jaga o hinwi tisa swngnani hinwi call khaimani, call receive khailiya khe buini number bai si khaio hwnkhe ba o borokno ang swngkha hwnkhe borokno ang phone tisa call khaiwi swngkha hwnkhe bo sahoro ati hinwi sahoro uko. O bwrwi ang wngkha morning walk khai tongmani ta o chwla. Hwnkhe khai tongphuru bono phone sanwi ano call khaikha ta. Hwnkhe ano call khaikha hwnkhe ang o chwlano swngkha. O chwlano sakha bai borok ukun ukhuda hamjagwi da ukhuda hinwi swngkha ang sakha. Atwi abo ani bwsaino twlangwi borok tamo kha ang bo saimanya hopung hinwi. Ang chwng ta kisa nukha hwnkha kai chwng romwi tono khumu sa. Hwnkhe romwi tono phuru chwla hwnkhe baire kajak pho bwrwi hwnkhe himjak phu. Hwnkhe eko bike chalogwi thangkha bo chwla hwnkhe bwrwi hwnkhe logi logi rwtharwi thangphu hwnkhe thangwi o chwlano ang phone kaha kha ta atwi hinwi mung bo maya o chwlani ang bono phone kaha rwi sakha bono nunungno kisa norok kisa eko ukulugwi kisa thangwi naidi romwi tonwi mankhai eko ano phone kaha rimwnai hinwi ang borokno sahokha hwnkhe da eko bai borok bo ano call khaikha bai ang borokno narwgwi manliya. Police thana gana o nukha hinwi sahoro. Ang bai police thana o borokno kisa nukha, haiphano ang oro kunu khai maliya hinwi sahoro ta borok ano. Atwi. Howrah twima o kwlwgwi langma chokha Agulini Aralia Risipara amchaini bisi 4 umorni khoroksa cherai Rajdeep Pal. Tabuk bini nukhungni bororok belaino kha khamlaijak. Phaidi hinkhe chwng khwnai nailaino bini nukhungni bororok tamo sakha. গেম টেম খেলতে। খেললে এখন তো খোলাখুলি লোক ওরা নদীত গেছে, এদিকে স্নান করতো। কেউ কেউ লাফ দিয়ে পড়ছে, কেউ কেউ ডুব দিছে যে উঠছে না। এরপরে যে মা এসে রান্না করতো, কেউ খাওয়ানো বইছে। এরপরে দিয়ে এর বাবু কইতেছে, কেন জানি একটা ছেলে ডাক ডাক কইছে, ভাইয়ের নাম বাড্ডু আর কি, বাইকটা দিকে বাড্ডু। এরপরে দেয়, হ্যাঁ, কিরকম, হ্যাঁ তো জলো নামছে, হ্যাঁ তো আর উঠছে না, হ্যাঁ কইছে, এমনি এর বাবা কয়, "জুমা, জুমা, বাড্ডু তুই কই জলো গেছে, তোর পুত মরিছে, দেখ, বাইরে চল, বাইরে দৌড়ে যাবে।" এই আমরা বাইরে এলাম, বাইরে এই খোঁজা খোঁজ করলাম, খাওয়ানো বুঝলো, সবাই দৌড়াদৌড়ি করে উঠছে, সবাই আমরা গেলাম গিয়ে তো এখন পর্যন্ত হাত কার সঙ্গে গেছিল? Kamalpur bwkhasteni Mahadev hatio hati shed kwtal khulogwi rikha TTAADC ni EM borom gwnang Animesh Debbarma tei TTAADC ni EM borom gwnang Chittaranjan Debbarma. Hati shed kwtal khulogwi rima bagwi amchaini lukurok belaino khatung khajak wngjak. Hwnkhe phaidi chwng khwnai nailaino TTAADC ni EM tamo sakha. Ang koyekta kok sani. Tini mo amchaio phai kintu takbo kok salaimani ebo dance ni tal khatiri manli abo twi buji mwnwi tongkhna borok takbo. Karon khoroksa bwrwino ang nukha, bui jotono yango yakung khaikhe bo khe yango khaijak tei wngwi tongkhai. Mubo mwnwikha bo hai. Dress aswk naithok, a naithogo teibo naithok ri rwkha. O je phatwi hai love symbol rwi je khlaimani, keboni khai saka naisajak, keboni khai tola naikhlaijak. Saka rikhai tamo wng, tola rikhai ba tamo wng, abo le ang bujiya. আমি এটা জানি না, এটা শিখতে হইব। কেউ কেউ উপরের দিকে ডিজাইন করছে, কেউ কেউ নিচের দিকে ডিজাইন করছে। দুই ডিজাইনই ভালো, খুব kaham. Naithok le mwsakha borok. Music bo khub khom khom music wngkha. O naithothok pandao koyekta kok sai chwng thangmaya takhuk. Tini oro Santir Bazar bwkhasteni Kolsi ADC village o Tripura Mothani luajimung bai bazar soba khlaijakha tei luku himbo tok himlaikha. A pandao phaimanjak phaikha South Tripurani Zonal Chairman Horendra Reang tei YTF Mothani Vice President Singhanu Mok tei Mothani juda juda adongsong. Phaidi hinkhe chwng a mangpilino naina laino. Abo chini media rokno hambai. Tini Julaibari constituency Kolsi bazaro Tipra Motha আয়োজিত একটা বাজার সভা। উক্ত বাজার সভা থেকে আমরা এডিসি এলাকার 19 দফার উন্নয়ন সাপেক্ষে গত এডিসিতে ক্ষমতা আসার পরও আজকে অবধি আমরা কোনো পঞ্চায়েতে পরিপূর্ণভাবে কাজ করতে পারিনি। যেটা ইন্ডিয়ান কনস্টিটিউশন রাইটের মধ্যে সিক্স শিডিউল আইন আওতায় আর্টিকেল 163D সেভাবে অ্যাপয়েন্টমেন্ট করে এভরি পঞ্চায়েতে মনিটরিং কমিটি গঠন করার পরও রাজ্য সরকার সেটাকে মানতে নারাজ। তাহলে এই কাজ করার পর আজকে আমরা অনেক তিপ্রাসা ভাই বোনদের, গরিব মেহনতি মানুষ, একটা বাস করে বিক্রি করে আজকে আমাদের পেটটাকে চাহিদা মেটাতে হয়। কেননা কোনো সরকারিভাবে সেই রকম সুযোগ সুবিধা পাচ্ছে না, তাদেরকে বঞ্চিত করা হয়েছে। ওনারা তো তিপ্রা মথা করেছেন, তাদেরকে এইভাবে রেগা টাকা দেওয়া যাবে না। ওনারা তো তিপ্রা মথা লিডার করে সেই লিডারের লিস্টটা বাদ দিয়ে রাখুন। সেই রকমভাবে বিভিন্ন ব্লকে, বিভিন্ন পঞ্চায়েতে আমাদেরকে হ্যারাসমেন্ট করে রেখেছেন। Takhuk tei bukhuk songno belai khe hambai chini Chubui TV ni salsa jorani koktwmano naitongma bagwi, haino hai chwng khwna salsa jorani koktwmano tubui phainai, naitongdi norok Chumui TV, khulumkha. Khulumkha. Puilano taklai bisini phil 75 Bharat hakotor yoksama sal eba Independence Day o Tripura hasteni joto lukurokno TTAADC haphangni bwkhaktwi eba ani sak baithangni bwkhaktwi hamjakma tei khulumma yapharo. Phainai salo joto kwthalaimani bisingtwi, thansani bisingtwi, yapri baksa khlaiwi chini hasteni hamkraini bagwi bwskang ma aurwlainai. Happy Independence Day. Bharat hakotor ayuk lok thung, Tiprasa ayuk lok thung, Joy Tipra, Joy Bharat, Joy Hind.